wartościowa kobieta. Bardzo zadbana, bardzo elegancka, mega inteligentna, mądra, wykształcona, zaradna życiowo. I też dopóki jej bliżej nie poznałam, to też trzymałam się od niej z daleka w moim życiu. Wiem, że wiesz, że o tobie mówię. A teraz ją uwielbiam. Mimo tego, że tak, jej językiem miłości są prezenty. Drogie prezenty. Ona sama się śmieje do męża, że ma drogą żonę. Tak. Także wyjazdy z nią na wakacje są podwójnie drogie. Ale za to no i mąż nie musi kombinować, co by tu dla niej zrobić, w czym ją odciążyć w codzienności. Nie musi kombinować, jaki tu jej komplement zarzucić, bo w sumie to już 50 razy dzisiaj powiedziałem, że ją kocham i 30 razy, że jest piękna, a ona ciągle chodzi i ciągle dopytuje o więcej i już mam fuj.